A ye banku doo le waliŋ jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo jee le ko Madiyana. Alkuraanoo ko, ولما توجه تلقاء مدين. Temboo miŋ na a ye a ɲaa tiliŋ Madiyana maafaŋo la. Madiyana loŋ dinkira daa miŋ ye a loŋ ko mansakee miŋ ye jee mara, annabiyomoo miŋ ye jee mara, i ka wo le fo ko Nabiyullahi Suwaybu alayhi salatu wassalam. Suwaybu le marariŋ jee, Ala la annabiyomoo baa. Biriŋ a dunta wo Madiyana wuloo kono, a filita. Konkoo ye a muta, mindoo ye a muta, boroo ye a bataa, a naata fili siloo fanaŋ la. Kabiriŋ a filita, a maŋ a loŋ muntoo lemu tiliboo ti, muntoo lemu tilijoo ti. Baadiŋolu, Ala la annabiyomoolu bee le bataata. Ɲiŋ diinoo le ye a tinna i bataata wo ɲaama. Niŋ ntolu ŋa ɲiŋ diroolu soto jee, ŋa kuu wo kuu soto jee, ntolu ɲanta a fo la ko alhamdulillahi rabbil alamina. Musa juubee a ye bataa miŋ ke ɲiŋ wuloo kono. Bari a ye duwaawo karaŋ, a ko عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. A ɲandoo bata Maariyo, ate le ɲaa be n na bataa la, ate le ɲaa be n na koleyaa la. Fo tumandoo bi jee, a si naa n kandandi, a si naa sila kendoo yitandi n na. A siita wo le ɲaama. Yiroo koto, a be funtindiŋ na, aniŋ mindoo, a be miŋ na ɲaadii le. Aniŋ konkoo, a be konkoo bo la ɲaadii le. Aniŋ filoo, a be siloo soto ɲaadii le. Sani a ye duwaaraŋo karaŋ. Mansa Talla niŋ a ko ادعوني أستجب لكم. Ali jaakali te meŋ, ali n daani, n be dankulal la. Wo temboo Musa be Ala daani la. عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. A ɲandoo bata Maariyo, ŋa ɲiŋ filoo miŋ ke jaŋ teŋ, fo tumandoo bi jee a bi naa siloo yitandi la n na. Ŋa a loŋ ŋa taa funti saatee doo kaŋ, konkoo si bo n na, mindoo si bo n na. ولما ورد ماء مدين. A be siiriŋ nuŋ daamiŋ yaari faŋo wo temboo, a niŋ koloŋo maŋ jamfa ɲoo la. Koloŋo wo mu dinkiraa ti daamiŋ ye a loŋ ko Madiyanankoolu ka naa i la beeyaŋolu mindi wo le to. Minnu ka ɲonkomoolu kanta, minnu ka niisoolu kanta, minnu ka saajiyoolu kanta, kantarilaalu muumee bee, a tara ate Musa maŋ a loŋ, aniŋ konkoo, aniŋ mindoo, yaari faŋ a maŋ jamfa wo koloŋo la. Fo a ye a je kantarilaalu ka naa naŋ. Biriŋ kantarilaalu naata, i ye i la beeyaŋo mindi kaŋ, a taata a niŋ i ye ɲoo kontoŋ. Biriŋ a niŋ i ye ɲoo kontoŋ, a ye daani jiyo la, i ye a su jiyo la, a ye i miŋ, saayiŋ miŋ bota a la, konkoo le tuta a la. Woto konkoo fanaŋ be Ala daani la wo le la, ŋa naa juubee fo Ala be a la wo duwaa jaabi la le, aniŋ Ala naata a la duwaa jaabi la. A ye i ɲininkaa, a ko i ko ɲiŋ siloo le ka taa miŋ? I ko a ye ko ɲiŋ siloo le ka taa fo Madiyana. A ko i ko ɲiŋ sila kiliŋo? Ko haa. A ko i ko bisimilla. A ko i ko jumaa le be marariŋ jee le? I ko a ye ko wo le mu Nabiyullahi Suwaybu alayhi salatu wassalam. Biriŋ a ye i miŋ doroŋ, a muruta dugaŋo koto, saayiŋ ka foɲindiŋo ke, niŋ tiloo yoorata, a si naa naŋ. Alkuraanoo ka a fo wo le ko, ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. Kabiriŋ a ye moo jamaa je ka naa i la niisoolu mindi, a ye i miŋ, a murunta yiroo koto, a ye i ɲininkaa siloo la, i ye siloo fo a ye. I taata. I bi jee, a ye sunkutu moo fula fanaŋ je, i ka naa, wolu fanaŋ mu kantarilaalu le ti. Wo sunkutu moo fuloo, yaara wolu faamaa mu wo annabiyomoo ti, miŋ be marariŋ Madiyana bankoo la, wo le mu Suwaybu ti. Nabiyullahi Suwaybu, ate ye dimmusoolu dammaa le soto. Wo le ye a tinna, wolu le keta a la kantarilaalu ti, Ala la kiitiyo be wo le ɲaama. A ko, يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. A ko n na kiitiyo be teŋ ne. Doolu bi jee n si dinkewolu dammaa dii, walla i si dimmusoolu ɲini i te a soto la. Doolu bi jee n si dimmusoolu dammaa dii, walla i si dinkewolu ɲini i te a soto la. Walla n si a ɲaami doolu ye, doolu ye dinkewolu niŋ dimmusoolu soto ɲaamiŋ, doolu bi jee faŋ wolu te a soto la. A si ke noo i ye foloo soto le, i maŋ labaŋ je, walla i ye labaŋo soto le, a si neene maŋ a soto nuŋ, walla i te a soto la fereŋ. Ala ko n ka a ke noo wo le ɲaama. Suwaybu wolu le kono, a ye dimmusoolu dammaa soto, wo le ye a tinna wolu le ka ɲaa kantaroo la a ye. Bari niŋ a ye a tara ko kantarilaalu ye i saabaa, i ko koloŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko a la daa tawundaŋo kuliyaata, moo 14 le ka deŋ pour ka wo daa tawundaŋo ɲiŋ wulindi. Niŋ kantarilaalu ye i saabaa, niŋ sunkutu ɲiŋ moo fuloo futata, i buka daa tawundaŋo ɲiŋ tika noo. I ka tara jee, fo doo bi jee tiloo ye boyi i la, i ye muruŋ i la beeyaŋolu be ke miŋ. Fo niŋ a ye a tara ko i ye moo soto, miŋ ye a loŋ ko a be i maakoyi la. Biriŋ kantarilaalu siiriŋ a ye a je wo sunkutu fuloo naata, i niŋ i la beeyaŋolu be looriŋ, i be jaakaliriŋ. Musa ye i je wo le ɲaama, a taata i kaŋ. Kabiriŋ a futata wo sunkutu fuloo la, a niŋ i ye ɲoo kontoŋ. Musa ko i ko, ما خطبكما؟ Muŋ ne mu ali la suwoo ti, ali be lafiriŋ muŋ ne la? Saayiŋ sunkutoolu ko a ye ko, قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. N bala faa wasa baa. I ko a ye ko ntolu moolu ti semboo maŋ a fii. Ntolu mu sunkutu fula le ti miŋ ye a loŋ ko n faamaa keebaayaata, a maŋ dinkee soto. Ntolu buka n na beeyaŋolu mindondi noo. N sako niŋ a ye a tara ko kantarilaalu ye n saabaa, n maŋ moo soto miŋ si n maakoyi, n buka n na beeyaŋolu mindi noo. Kabiriŋ i ye a fo Musa ye, a bala faata, A ye koloŋo daa tawunaŋo muta wo le ɲaama, minnu ka a fo ko, keelu ye miŋ noo, musoolu ye wo noo le. Alkuraanoo balanta wo la, laysa zakaru kal unsa, kee niŋ musoo Ala le ye i dadaa, bari a maŋ i la semboolu kaaɲandi, n kana moolu kumandi wo saboo la, ŋa wo diyandi moolu ye, Ala ye a landi ɲaama, ŋa a tu wo ɲaama. Musu fuloolu maŋ diyaamolu dindi noo. Nabiyullahi Musa alayhi salatu wasalam, a niŋ a la wo sembe baa, a ye koloŋ bundaa cika wo le ɲaama, a ye a yele, a ye i la beemolu bee mindi i ye. Wo le Alkuraanoo ko, fasaqa lahuma, a naata beemolu bee mindi i ye, biriŋ saajolu niŋ baalu, ɲonkomolu niŋ niisoolu, kabiriŋ i ye i bandi fo ka baŋ, sunkutoolu ye a je, i ye a tentu, i murunta suwo kono wo le ɲaama, summa tawalla ila zilli. Musa murunta wo le ɲaama ka taa sii dubeŋo koto. Saayiŋ, a be Ala daani la, puru Ala si domoroo fanaŋ dii a la. A ka miŋ fo wo dubeŋo koto, wo le ɲiŋ ti ko, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Ala, wallahi, m be soolariŋ bii domoroo la. Konkoo be n na miŋ ye a loŋ ko a warata. N filita m be wuloo kono. Miŋ wo bota a la de, bari konkoo be a la faŋ. Sunkutoolu ɲiŋ muruta wo le ɲaama, i futata i faamaa la. A ye a tara i futata juuna. A ye a tara tili doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko suwo ka kuu i la baake. Beeyaŋ mindoolu ka i mindi Ala koleyaa kamma la itolu bulu. Bari ɲiŋ ne maakoyoo kamma la, i futata juuna. I faamaa ko i ye ko bari bii wo de ali naata juuna. Sunkutoo ko a ye ko, ntolu ŋa fondinkee le tara wuloo kono, wo fondinkee wo le ye m maakoyi puru n na beeyaŋolu muŋ bee i bee ye i miŋ. Bari wo mu fondinkee ti miŋ ye a loŋ ko a konotoo diyaata, a semboo fanaŋ warata baake. I faamaa ko i ye ko wo fondinkee bota miŋ? I ko a ye ko hani ŋa a tara wuloo kono jee le, a naata a ye n ɲininkaa, biriŋ ŋa n na problemoo fo a ye, a ye m maakoyi. I faamaa naata a fo, hame ɲiŋ na, a ye ɲiŋ kanu a la sondomoo kono wo kendiŋo, a ye baara kuu ɲiimaa miŋ ke, aniŋ a ye kuu kendoo miŋ ke a diŋolu ye, a ye ɲiŋ nata a maŋ a je ɲaa wo ɲaa, a la baara kuu kendoo kamma la, puru ka a futundi a wo diŋolu kono kiliŋ na. Bari a ye miŋ kerekere puru ka a futundi Musa ye, a ye wo le faŋo kii a kaŋ, a ko a ye ko muruŋ ye taa wuloo kono, niŋ a ye a tara ko i ye a tara jee, i ye a fo a ye ko a ye naa muruŋ koridaa kono, a ye naa naŋ, ŋa a joo feŋ na miŋ ye a loŋ ko a ye wo le baaroo ke ate ye. Sunkutoo fanaŋ naata wo le ɲaama. Ɲiŋ doo ye beeyaŋolu siti, ɲiŋ doo bi naa denkeŋ denkeŋ, a be Musa waliŋ na wuloo kono, miŋ ye a loŋ ko annabiyomu diŋo le mu, sunkutoo le miŋ ye a loŋ ko a menta le, bari a be miŋ fanaŋ tara kaŋ wuloo kono sanji 13 walla sanji 35, wo fanaŋ mu annabiyomu fondinkee le mu, miŋ ye a loŋ ko a menta, bari itelu la bendulaa to maloo dammaa le bi jee, kuu kendoo dammaa le bi jee, ɲiŋ moo fuloo wuloo kono. Alkuraanoo ko, faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya'in. Jamu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko a jarita lamoyoo la, aniŋ a jarita kawanoo la baake. A ko, sunkutoo naata Musa kaŋ wo le ɲaama, a ye a tara wo wuloo kono, tamshi, a be taama la wo tenbo, ala istihya'in, aniŋ malu baa, ka taa ka fondinkee le tara wuloo kono, aniŋ wo le bi naa diyaamu la. Aniŋ wo maloo futata, a futata Musa la miŋ, taamaɲaa a ye a faliŋ maloo kamma la, diyaamuɲaa a ye a faliŋ maloo kamma la, jeeriɲaa fanaŋ a ye a faliŋ maloo kamma Musa la, aniŋ moo fuloolu le bi jee. Ntolu taa duŋ marisee baa kataŋo kono le mu a juu kenseŋo, karaasi baa kataŋo kono le mu a juu kenseŋo, moolu teema, a la wuluu bankoo kaŋ, a la kaabiloo kaŋ, a wuluu dinkiraa to. Ɲiŋ doo ɲiŋ moo fula dammaa le. Tamshi ala istihya'in. Wuloo kono dammaa moo kiliŋ, a ka malu wo le la teŋ. Kabiriŋ a futata Musa la, a lafita a niŋ a ye diyaamu, a ye a koo dii a la. A maŋ lafi i ɲaalu ye ke naanti face to face, a ye a koo dii a la, a ye a la kaaloo jinindi a ɲaa kaŋ. Qalat, sunkutoo kumaasita ka diyaamu Musa ye, a ko a ye ko, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqayta lana. Ɲiŋ ne mu kumakaŋ kummaariŋo ti miŋ ye a loŋ ko aniŋ fammajiyo, aniŋ kuluwo niŋ maloo. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqayta lana. N faamaa le ye n kii i kaŋ, a ko n ŋa ɲaŋ ŋa i kumandi i ye taa koridaa kono. A ye ite joo baaroo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo ke n ye, wo le mu i ye beeyaŋolu miŋ mindi n ye. Musa ko a ye ko, bari n maŋ a ke jooroo kamma. Sunkutoo ko a ye hani ko, n faamaa ko i si taa doroŋ, bari miŋ mu kuwo ti i si taa doroŋ, a ko a ye ko bisimilla. I kumaasita wo le ɲaama, ka bo naŋ wuloo kono ka naa. A be sunkutoo nooma, i bi naa kaŋ, jaŋ ne mu koofoo ti, i bi naa kaŋ, i bi naa kaŋ, jaŋ ne mu siloo ti, jaŋ ne mu sila patoo ti, i bi naa kaŋ, i be dinkiraa miŋ ye a loŋ ko yiroo ti jee, Sahara le mu, foɲoo niŋ foɲoo feeta, i si a je ko faanoo ka wura sunkutoo la talikuloo kaŋ. Ka naa fo sunkutoo sinkaŋo to, ka naa fo sunkutoo desoo to. Niŋ Musa ye wo je kaatuŋ, wo le mu dinkiraa ti daa miŋ ye a loŋ ko i maŋ dali ka funti, Musa ɲaa buka lafi a ye wo je, niŋ a ye sunkutoo la desoo je wo ɲaama, i si a je a kiijoo si a fara, fo a ye jarajara. Puru ɲiŋ kamma la foɲoo ye wo dinkiraa miŋ wulindi. Bari a maŋ haɲi ka wo je. Wo kamma la a ko musoo ye ko n lafita miŋ na, i ye naa loŋ kooma, niŋ futata sila fatoo miŋ na, walla koofu dulaa miŋ na, i ko n ye jaŋ ne mu. Baawo Musa silata dulaa le ka funti miŋ ye a loŋ ko a ka a kijoo fata, a maŋ lafi ka jee de. Aduŋ mansa kiliŋo le be ntolu niŋ wolu bee kontiboo la, luŋo la miŋ ye a loŋ ko Ala ka a fo luŋ miŋ na ko, limanil mulkul yawma lillahil wahidil qahhar. Wo le mu luŋo ti miŋ ye a loŋ ko daafeŋolu bee be beŋ na jee. Moo foloo, moo labaŋ, n be Musa niŋ wo sumbutoo tara la jee le, ntolu fanaŋ niŋ ntaalu be maabee la jee le. Komi Ala ye a fo ɲaameŋ, innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Moo foloo, moo labaŋ, moo teemankaŋ, moo bee be beŋ na wo luŋ ne. Wo mansa kiliŋo miŋ bi tara niŋ wolu bee kontiboo, wo le silanta wo ɲaama teŋ. Wo le ye a tinna, Alkuraana ko tamshi ala istihya'i. Kabiriŋ i futata faa la, miŋ keta Nabiyullahi Suayb ti alayhi salatu wasalam, a ye Musa ɲininkaa a la alihaaloo la, muŋ ne ye a sii wo wuloo kono. Wo tembo Kuraana ko, falamma ja'ahu wa qassa alayhi al-qasasa. Biriŋ Musa futata Suayb la, a naata kuwo bee dantee, a tarata Firawuna bulu ɲaameŋ, moo faata a bulu. Fo labaŋo la i be a ɲini kaŋ, i be a ɲini kaŋ, i ko i ye a tara Dawuda soojaroolu le be janjandiŋ a ye wuloo kono, niŋ i ye a je Dawuda i be a faa la, wo le boroo ye a sii Madiyana bankoo kaŋ, fo a niŋ wo dimmusoolu ye ɲoo je wo dinkiraa to. Kabiriŋ a ye wo fo, wo bala faata, wo tembo a kankuwaata Firawuna kamma, a ye miŋ fo Musa ye, keebaa ɲiŋ, miŋ keta Suayb ti, a ko Musa ye ko, la takhaf, kana silaŋ ka bo bii la. Najawta min al-qawmi zalimin, i tankata moolu la minnu ye a loŋ ko i keta tooɲaalaa ti. Kana silaŋ. A ko a ye ko Firawuna, a ye Misira le mara. Misira maraloo le be a ye, bari jaŋ mu Madiyana le ti, a maŋ jaŋ mara. A ko a ye ko sii tek, i ye tara. Kabiriŋ a ye wo fo, musoo ɲiŋ, a lafita Musa, sembe waroo miŋ be Musa la, kaatu a ye Musa la dookuwo je le, maniya seneyaa miŋ be Musa la, wo kamma la a naata ɲiŋ miŋ fo Musa ye, a ko, musoo ɲiŋ lafita a faamaa se Musa ɲiŋ taa ka a luwaasi, ka a ke kantarilaa ti, ka a ke dookuulaa ti. Qalat, musoo ko, qalat ihdahuma, wo sunkutoolu kono, wo kiliŋ doo miŋ ye a loŋ ko wo le taata Musa kumandi, a ka a fo a ye ko, ya abati ista'jirhu. N faamaa, i ɲanta ɲiŋ fondinkee taa la le, i ye a luwaasi, ate ka beeyaŋo ɲiŋ kanta. Ate luwaasoo la miira, faa duŋ taata a kumandi ɲiŋ ne kamma, pour ka a futundi. Sunkutoo ko a ye ko, inna khayra man ista'jarta laqawiyyun amin. Wallahi, ɲiŋ mu moo sembemaa baa le ti. Hadamadiŋo, misilimeyaa faŋo ye semboo le ɲininkaa, wo le misilimeyaa ka soola fondinkee la, a kee kundaa, a musu kundaa. Kiilaa ye a fo nuŋ a la hadiisoo to, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ko, a ko, al-mu'minu al-qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi min al-mu'mini ad-da'if. Mu'mini kendoo miŋ ye a loŋ ko a ka tara wakiliŋ, a ka tara tanna, a ka tara mammanna, Ala ye wo le kanu diini, mu'mini miŋ ye a loŋ ko a ka tu laariŋ doroŋ, a ka tu siiriŋ doroŋ, a ka tu yaayira doroŋ, a maŋ wakiloo ti, a maŋ feŋ feŋ ke. Wo le ye a tinna Musa la ɲiŋ wakiloo niŋ a la ɲiŋ sembemaa, sunkutoo ka a fo a ye ko, ya abati ista'jirhu, inna khayra man ista'jarta laqawiyyun amin. Moo sembetii baa le mu ɲiŋ ti, i ɲanta a luwaasi la. Kendiŋo ko, Suaybu, a ko Musa ye ko n lafita ŋa kulloo. Musa ko a ye bisimilla. I ye sunkutoolu funtindi. Saayiŋ wo kulloo ɲanta ke la futundiroo le ti. Suaybu kontaanita le, ɲiŋ na wakiloo kaŋ, aniŋ a la ɲiiɲaa niŋ a la konotobiyaa kamma, saayiŋ a lafita ka a futundi a la dimmusoolu kono kiliŋ na, wo le mu miŋ taata a kumandi naŋ. Qala, Suaybu ko Musa ye ko, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayni ala an ta'jurani thamaniya hijajin, fa in atmamta ashran fa min indik, wa ma uridu an ashukka alayk. Wo le mu ɲiŋ ti, i la kulloo ke la ɲiŋ ti, wo le naa a ko a ye ko, n lafita ŋa i futundi n na ɲiŋ dimmusu fuloolu kono, ɲiŋ miŋ taata i kumandi, n lafita ŋa a dii i la, ŋa futuwo siti i niŋ a teema. Bari bi sarti i be tara la n bulu koridaa kono jaŋ ne to. Wo le mu, n be i futundi la a la futuu naafuloo, wo le mu ɲiŋ ti ko, sanji 8 i be tara la n bulu jaŋ kantaroo la. I niŋ beeyaŋolu ka tara wuloo kono, suutoo, tilibuloo la, suutoo i niŋ i ye tara koridee kono. Bari bi sarti, niŋ a ye a tara ko i si soŋ ŋa n dimmusoo dii i la, i ye tara n bulu jaŋ kantaroo la sanji 8. Bari niŋ a ye a tara ko i ye a sindi noo sanji 10 la, wo be ke la i la wakiloo niŋ i la konotobiyaa le ti. Bari sanji 8 le mu sartoo ti, i ye wo ke n bulu jaŋ kantaroo la, ŋa n na ɲiŋ dimmusoo ɲiŋ dii i la. Kabiriŋ a ye wo fo Musa ye, Musa ye a je ko sanji 8, keebaa ɲiŋ ye wo le fo. Bari a be lafiriŋ sanji 10 ne la, a ko saayiŋ wo be Musa le bulu. Aduŋ annabiyomoolu kuu fula miŋ ye a loŋ ko i ye i landi, miŋ koleyaata a be wo le taa la, aduŋ a loŋ ko wo le be diyaariŋ keebaa fanaŋ ye. Wo le naa lonnaa doolu ko a ye sanji 8 le ke jee, bari wo le mu sartoo ti, bari doolu ko a ye sanji 10 ne ke jee. Bari lonnaalu minnu bee ko a ye sanji 10 ne ke jee, wo le sahayaata kaatu Musa a ko Suaybu ye le ko, satajiduni insha Allahu mina sabirin. A ko a ye ko, أيما الأجلين قضيت. Ɲiŋ saata fuloo miŋ ye a loŋ ko i lafita a la, niŋ a ye a tara ko sanji 8 le mu, walla sanji 10 ne mu, a ko a ye ko, wo daal, i baa sallam be pareeriŋ doroŋ, ite lafita miŋ wo miŋ. Wo le ye a tinna, Qur'aanoo ko, ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. Musa wakiilita wo le ɲaama puru ka kantaroo ke keebaa ɲiŋ ye ka a diŋo dii a la. Bari a ye kantaroo ke musoo miŋ na kuwo kaŋ, wo musoo jarita a la le. Aniŋ musoolu fanaŋ beelu jarita a la. Musoo jarita le, i ye i niyo laa a ye, i ye dookuwo ke a ye, i ye joojiyaa ke a ye, puru ɲiŋ kamma la ko i si a futundi i la. Wo le ye a tinna a tarata jee lonnaalu bee ka meŋ ko Musa ye sanji 10 ne ke jee. A ye a tara fo i ye musoo ɲiŋ dii a la, fo a niŋ musoo fanaŋ ye dimbaayaalu soto jee. Kabiriŋ sanji 10 ɲiŋ kamalita kantaroo la, tilibuloo, a niŋ beeyaŋo be wuloo kono, suutoo a niŋ be kooreelu kono, wo ɲaa wo ɲaa a la futuu musoo be a fee, a nene maŋ soo ke, ka taa kuulu taamandi niŋ bitayaa to la, miŋ ye a loŋ ko a warata. Wo le ye a tinna ko musoo daa niŋ ite koleyaa la kaŋ, a jarita le, wo musoo nene maŋ Nabiyullahi Musa, a maŋ soo ke. A tarata jee wo ɲaama fo sanji 10 ɲiŋ kamalita. Biriŋ sanji 10 ɲiŋ kamalita, a naata naa saroo dii puru ka muru Misira bankoo kaŋ. Ate Musa, a taata keebaa ye, a ko a ye ko, i ye n bula kantaroo miŋ na sanji 10, saayiŋ wo sanji 10 ɲiŋ kamalita le. Saayiŋ n naata sara i la le puru i si yamfa n ye, n niŋ n na musoo niŋ n na dimbaayaalu, puru ŋa taa muru Misira bankoo kaŋ. Kaatu kuwo wucoo meeta n ɲiŋ na, ŋa a loŋ ko Firawuna saayiŋ ɲinoo keta a kuwo la le, walla kuwo ɲiŋ tambita le, a burukata le. Alqur'aanoo ko, فلما قضى موسى الأجل. Biriŋ Musa ye laahidoo ɲiŋ timmandi fo ka baŋ, i naata saroo dii a la, i naata naa a bula. A niŋ a la dimbaayaa taata wo le ɲaama. A niŋ a la dimbaayaalu be taa kaŋ, i be taa kaŋ وسار بأهله, a niŋ a la dimbaayaalu taata fo i dunta Misira wuloo kono, jee lemu bankoo ti miŋ ye a loŋ ko Musa wuluuta jee le to, i niŋ sanji baa naata kaaɲaŋ, turubaari baa, suniyaa warata, foɲoo warata, diboo warata, Musa filita. A niŋ a la dimbaalu, a niŋ a la musoo niŋ a diŋolu. Wo temboo i ka bo naŋ Madiyana, i naata Madiyana bankoo baŋ. I ye bankoolu kuntu, i ye bankoolu kuntu fo i dunta Misira. Biriŋ i dunta Misira, doroŋ sanjoo ye i muta wo le to. Turubaa doo, foɲoo be fee la, suniyaa be warariŋ, diboo be dundiŋ. I naata fili. Kabiriŋ i filita, i be jarajara la, nenoo be i la, i be jaakali, i be siloo je la muntoo le, i be funti la daamiŋ Misira saatee kono, i be wo to doroŋ, i naata dimbaa maloo hayina. آنس من جانب الطور نارا, i ye a faŋ Tuuru Sina beroo to, i ye dimbaa maloo hayinaŋ jee. Biriŋ Musa ye dimbaa maloo hayinaŋ, a ko a la moolu ye ko, ali tu jaŋ, ŋa taa ɲiŋ dimbaa to. Niŋ n futata ɲiŋ dimbaa to, ŋa naa ɲininkaaroo ke, niŋ n maŋ moolu tara jee, n si i ɲininkaa siloo be muntoo le. Niŋ n maŋ moo tara jee fanaŋ, n si dimbaa bii naŋ, ali si naa, ali si i jaa. Kabiriŋ a taata, fo a futata wo dimbaa la, i ye a tara ate ye fanoo le je bari a maŋ ke dimbaa ti, wo mu Ala la nooroo le ti nuŋ. I ye a loŋ Ala le lafita wo temboo ka Musa diyaamu ɲooyaa, walla Ala la nooroo le funtita, a ye wo nooroo je komi lampoo le mu walla dimbaa le mu, a lafita ka taa jee puru ka kibaaroo ɲini jee. Niŋ a ye moolu tara jee, a si i ɲininkaa siloo la, niŋ a maŋ moolu tara jee, bari a si dimbaa bii naŋ, i si naa i si i jaa, bari a tara nooroo dammaa le ka mara wo to. Wo temboo Ala lafita nuŋ ka Musa kii Firawuna kaŋ. Ka taa a fo a baamaa ye ko, إنا رادوه إليك. N be a murundi la naŋ i kaŋ ne, wo murundiroo keta, saayiŋ ka a ke kiilaariyaŋo ti, wo le tuta jee, wo le tuta jee, wo le na Ala lafita, a ye nooroo tandi Musa, niŋ Musa taata jee, a be Musa kili la le. Alqur'aanoo ko, فلما أتاها. Kabiriŋ a futata nooroo la doroŋ, نودي. Ka ate Musa kili. Musa ka Ala la kilikaŋo moyi, bere konkoolu dendeŋo la. Dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko dinkiraa buuɲaariŋ baa le mu. Wo kumakaŋo ka ɲiŋ ne fo a ye ko, يا موسى إني أنا الله رب العالمين. Ee Musa, a ko a ye ko, nte le mu Ala ti, nte le mu i Maariyo ti, nte le mu Mansoo ti miŋ ye a loŋ ko mansa koteŋ te keeriŋ. Wo temboo Musa dokoo be a bulu. Wo dokoo, a ye wo soto Nabiyullahi Suwayib le yaa. Biriŋ a be beeyaŋ kantoo la, i ko annabiyomoolu bee la dokoo be karafariŋ Suwayib le yaa. Wo annabiyomoolu la dokoolu miŋ bee be karafariŋ jee, a ye wo dokoo kiliŋ bondi naŋ wo le to, i ye a tara wo mu n denbaa Adama la dokoo le ti, a ye wo le dii Musa la puru ka beeyaŋolu kanta a la. Niŋ a lafita ko beeyaŋolu ye jamboo ɲini, a ka wo dokoo le taa, a ye yiri buloo konkoŋ a la, i si a je yiri jamboolu si joloŋ, walla ka beeyaŋolu taa ka i padoŋ a la, walla ka a la jiyo deŋ wo dokoolu bala, wo dokoo wo le tuta Musa bulu, wo le naata labaŋ ka ke a la muujisaa ti dokoo ti. Ala naata a fo a ye ko, ite Musa, n be i kii la ka taa Firawuna kaŋ. N be i kii la ka taa Firawuna kaŋ. Ɲiŋ dokoo miŋ be i bulu, a si ke i la muujisaatoo ti. A ko a ye ko i buloo duŋ i la jiboo fanaŋ kono baŋ. Biriŋ Musa buloo duŋ a la jiboo kono, a ye a buloo funtindi. A ye a je a buloo bee be koyiriŋ. Ala ko a ko ɲiŋ bee mu i ye taamaasoo le ti ite ye, puru ɲiŋ kamma m be i kili Firawuna kaŋ, i la mu'jizaatoo le mu. Ɲiŋ ibuloo la ɲiŋ koyoo, a maŋ ke kuuraŋ ti, a maŋ ke jankaroo ti, a maŋ ke feŋ ti, mu'jiza le mu, aniŋ i la ɲiŋ dokoo. A ko a ye ko m be i kili Firawuna le kaŋ. Kaatuŋ Firawuna moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la tooɲeeroo warata baake. Ala ko a ko, اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه. M be i kili la ka taa Firawuna kaŋ Misira bankoo kono. إنهم كانوا قوما فاسقين. A niŋ a la moolu keta faasiki baalu le ti. Haa, kabiriŋ a ye wo fo Muusa ye, Muusa duŋ be bori kaŋ Firawuna la. Muusa fanaŋ ye Ala jaabi, a ko Ala ye ko, haa, رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلوني. Nte de m be ɲiŋ boroo ɲiŋ na ka taa Madiyana bankoo kaŋ, a maŋ saabu feŋ na fo Firawuna, m be bori kaŋ ate le la kaatu ŋa moo le faa i kono. Wo moo faa i kono, m be silariŋ ɲiŋ na, m be bori ɲiŋ na ɲiŋ kamma la ko i kana n faayi. Bari n na baadiŋo bi jee Misira kono jee, wo le mu ka a fo miŋ ye ko Haruna, هو أفصح مني لسانا. Ate le niŋo koyita nte ti, a la kumakaŋo loota nte ti, فأرسله معي. I si a je ko i si wo kii n fee, i si a je ko niŋ n futata يصدقني, a si n tooɲaayandi, a si n bambandi kibaariyaa ma. إني أخاف أن يكذبوني. N silata ɲiŋ na puru ɲiŋ kamma la ko a kana n faniyaandi. Saayiŋ Ala aniŋ Muusa, i be diyaamoo la Firawuna la taayaa la karoo la. Bari komiŋ waatoo te a dii la ɲiŋ, komiŋ saakuŋ na sutiyaa doroŋ, Muusa, Ala ye a kii Firawuna kaŋ wo le ɲaama, yoo, n lafita dundaalu minnu naati la, waatoo te wolu dii la nuŋ, fo n si a kuntu doroŋ ŋa tambi, Firawuna niŋ Muusa keta wo le ɲaama. Biriŋ Ala ye a kii wo ɲaama, a ye a tara Muusa, a ka Ala la diyaamu kaŋo meŋ, bari a buka Ala je noo. A ko Ala ye ko bari n lafita puru ka i je, baawo n ka diyaamoo moyi buloolu koto, n ka diyaamoo moyi suŋolu koto, n ka diyaamoo moyi karakenteŋolu la, m buka ite Ala je noo, aniŋ ite le ye n kii Firawuna kaŋ. Ala ko a ye ko i te n je noo la. Muusa, i te n je noo la, لن تراني, i te n je noo la. Niŋ a ye a ke ko i si n je noo, a ye wati nuŋ, a ko a ye ko teŋ ɲiŋ bere konkoo juubee baŋ. Wo le be miŋ keta Tuuru Siinaa ti. Muusa ye a ɲaa loo bere konkoo kaŋ, Ala la nooroo, a la light miŋ ye a loŋ ko a funtita niŋ dendaŋ kesoo sooɲoŋo la, wo le laata bere konkoo kaŋ, bere konkoo mutata, a fetenta, a bee juruta. Muusa ɲaa maŋ nooroo faŋo je de. Nooroo laata beroo miŋ kaŋ, Muusa ye wo le je, Muusa a busanta, a ketuta. Fo labaŋo la, a buka a faŋ kalanta. Biriŋ ketoo bota a ɲaato, wo temboo la, a naata tuuboo seyi Ala la, ka a je ko tooɲaa la mu hadamadiŋo, a te Ala je noo la. Muusa muruta naŋ a la moolu kaŋ, a la musoo faŋo ɲaa ye a je dameŋ doroŋ, Muusa wo temboo Ala la wo nooroo miŋ be a bala, i ko hani a la musoo faŋo ɲaa mutata le. Bari ka i yaamari ko, ali si seyi Madiyana bankoo kaŋ, Ala ye n kii ka taa kaafiri baa kaŋ miŋ keta Firawuna لعنة الله عليه. I ko Nabiyullahi Muusa عليه الصلاة والسلام, biriŋ a futata Firawuna la, komi Ala ye a kii nuŋ ɲaameŋ, a futata a la. A futata daa to, a ye soojaroolu mennu tara jee, a ko i ko n silata Firawuna la. I ko a ye ko, hee, i ye a miira ite si Firawuna je noo? A ko i ko n duŋ lafita ka Firawuna je. A ko wo temboo Ala ye semboo dii a la, mujizaatoolu be a bulu miŋ ye a loŋ ko wo le be Firawuna bondi la duniyaa kono. Soojaroolu ka taa je le. I ko Muusa loota jee kari kiliŋ, a maŋ Firawuna je noo. A loota daa to kari fula, a maŋ Firawuna je noo. A loota daa to kari saba, a maŋ Firawuna je noo. Fo kari 12, saŋ kamaroo, a be lafiriŋ puru ka Firawuna je doroŋ, Ala ye a yaamari miŋ na puru ka a faa. Labaŋo la kumoolu ka sawuŋ sawuŋ, i ko Muusa mu ɲaamaatoo le ti. Ɲiŋ ɲaamaatoo biriŋ seriŋ a bi jaŋ, a lafita ka mansa je, a maŋ a je noo. I ye wo kumoo futandi Firawuna la. I ko a ye ko moo doo le be nuŋ daa to, a meeta jee de, miŋ ye kari taŋ niŋ feŋ sii. A be sulariŋ ka i je, bari ŋa a miira ɲaamaatoo le mu. A ko i ko haa, ko haa. A ko i ko saayiŋ ali si siloo dii a la, a ye naa nte fanaŋ ŋa a je, ŋa jela a la komi ali fanaŋ ka jela a la ɲaameŋ. Saayiŋ wo temboo Ala ye miŋ laɲini a siita. I ye daa yele a ye, a taata a ye Firawuna tara a be siiriŋ, a la wo mansayaa siiraŋ baa kono, sani kabaŋ baa be a kunto, siiraŋo ɲiŋ be malamala la. Muusa naata le, kaatu Muusa biriŋ a be bo la Ala yaa, a ye a la samatoo ɲiŋ bondi le, Ala ko a ye ko i be dinkiraa to daa miŋ ye a loŋ ko a be buuɲaariŋ, i la samatoo ɲiŋ bo. Kabiriŋ a niŋ Ala bota wo discussionoo la, a la samatoo duŋ, a niŋ a la wo samata baa le dunta Firawuna la palee kono, a taata fo Firawuna la wo siiraŋ baa, a ye a siŋo loo wo le kaŋ. Kabiriŋ a ye a siŋo loo Firawuna la wo siiraŋ baa kaŋ doroŋ, Firawuna ye a je wo ɲaama ko tooɲaa tooɲaa, i ye miŋ fo ko moo le be suulariŋ puru ka n je, ɲaamaatoo le mu, yaara tooɲaa ɲiŋ ɲaamaata le, i maŋ a je, a niŋ samatoo loota n na siiraŋo kaŋ. Muusa ko Firawuna ye ko, a ko a ye ko yaa Firawuna, a ko a ye ko Ala le ye n kii i kaŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, i be kaafiriyaa miŋ to, i ye bo wo kono, i ye bula n nooma, Ala le ye n kii i kaŋ. Niŋ i lafita faŋ n si daliiloo tandi i la. A ko Firawuna ye, Firawuna ko Muusa ye ko, jumaa le mu Ala ti? Firawuna ko a ye wo le mu رب العالمين, daafeŋolu bee Maarii, wo le ye n kii i kaŋ. Firawuna ko a ye ko, وما رب العالمين؟ Jumaa le mu daafeŋolu bee Maario ti? Wo tembo Muusa ko a ye daafeŋolu bee Maario, wo le ɲiŋ ti ko miŋ ye ite dadaa, a ye i baa Maario daa, a ye i faa Maario daa, aniŋ i faalu, i faa kundankoolu bee, i faalaa muumee bee miŋ ye a dadaa, wo le mu Rabbul Alamina. A ko a ye ko n ka wo le fo Firawuna. A ko he, a ko moolu ko, ali ɲiŋ moyi la a ka miŋ fo, ali ye ɲaamaatoo miŋ fo ko, wo ɲaama, wo le mu ko. Muusa ko a ye ko niŋ n lafita n be daliiloo tandi la i la. A ko a ye ko a tandi n ne. Muusa ye a la dokoo fayi, a keta saa ti. A ko Muusa ko, a ko a ye ko saayiŋ ŋa i suutee. Awalam nurabbika fina walidan. Muŋ na ite kuluu, a ye a tara ko i be n bulu, i wo dindiŋyaa waatoo, i bota naŋ, n be i ɲini kaŋ meŋ je, saayiŋ ŋa i suutee le, ite le mu. Muusa ko a ye hakeŋ, nte le mu. I be n kuluu la jaŋ waatoo miŋ na, a ye a tara wo tembo n maŋ ke feŋ ti, nte le faŋ faŋ. A ko Muusa ko ŋa a miira ite le ye moo faa nuŋ kono jaŋ. Muusa ko a ye hakeŋ, nte le ŋa moo faa wara, wo tembo n mistake le, bari Ala ye wo junuboo kafari n ɲe le. A ko Muusa ko n be ite le ɲinoo la, n duŋ be i faa la le. A ko a ye ko, i ye ɲiŋ faamoo miŋ ke ntolu la, i taata Madiyana bankoo kaŋ, yaara i taata korite karaŋolu la. I maŋ a je i naata, Firawuna le ka diyaamu Muusa ye saayiŋ. A ko a ye i taata korite karaŋolu la. I maŋ a je i naata de, i ye dokoo fayi a ye ke saa ti. Bari saayiŋ n be korite kelaalu kumandi la i kamma, i se a loŋ ko i ye korite karaŋ ɲaa wo ɲaa, wolu le ye korite loo ite ti. Muusa ko a ye bisimila, i kumandi naŋ walla i ye luŋo dii. Luŋo miŋ ye a loŋ ko n be beŋ naŋ. I la korite kelaalu, i ye naa i la korite ɲiŋ mammandi. A ko Muusa ko ɲiŋ luŋ kaari, i se a kata i ye naa i niŋ i la moolu, i be a tara nte fanaŋ niŋ n na korite kelaalu bee be pareeriŋ. Muusa ko a ye ko bisimila. Kabiriŋ wo luŋo siita, Muusa ko a ye ko n duŋ a si ke ali la feetoo luŋo ti, wo luŋ ne be ke la luŋo ti miŋ ye a loŋ ko i la moo te tara la dookuu la, i la moo te tara la manee, i bee be tara la bendiŋ. Biriŋ wo luŋo siita, i ye a ke wo le haa fanaŋ waatoo la, puru ɲiŋ kamma la a kana moo tara siinoo la. Firawuna la moolu benta. Firawuna la moolu benta. Hadamadiŋo fo i ka lafi la loo la ɲoo kaŋ. Muusa fanaŋ funtita naŋ. Muusa ko a ye ko saayiŋ atelu le foloo be ali la koriteelu mammandi la baŋ, fo nte le foloo be n na muujisaatoo ke la? A ko Muusa ye ko, saayiŋ miŋ gaɲeeta, wo be ke la ɲaadii le? Muusa ko a ye ko niŋ minnu gaɲeeta, wolu le be ɲiŋ bankoo ke la, ɲiŋ Misira bankoo. Itelu ye i la dokoolu fayi, i ye i la juloolu fayi, wolu bee keta saalu ti, i bee keta ɲiŋ saa baa kataŋo ti. Biriŋ Firawuna la moolu ye i la majikiyolu taamandi, i ye saalu funtindi, i ye saalu funtindi. Nabiyullahi Muusa alayhi salatu wasalam, a ye a la dokoo fayi miŋ keta muujisaati dokoo ti, dokoo keta ɲiŋ saa baa kataŋo ti, a naata ka Muusa la saalu bee taa, ka Firawuna la korite kelaalu la saalu bee taa, ka i bee kunuŋ. Kabiriŋ Muusa la saa ye itelu la saalu bee kunuŋ, haa, kiliŋ kiliŋolu sonta, i tuubita Muusa la. Firawuna kampaata. A ko ali be soŋ na Muusa la ka a fo ko a la saalu ye ɲiŋ saalu miŋ bee kunuŋ, a ko a ye ko, ali be liimaaniyaa la a la, a ye a tara ali maŋ duɲoo ɲini nte la foloo, ali maŋ sara n na. Kaatu ana rabbukumul aala, nte le mu ali Maario ti miŋ ye a loŋ ko a be cikariŋ. Aduŋ m maŋ maari koteŋ loŋ ali la duniyaa kono niŋ a maŋ ke nte ti. Muŋ ne ye a tinna Muusa la kuwo ali be soŋ na wo la, a ye a tara ko ali maŋ duɲoo taa m bulu? I ko a ye ko ntolu sonta Muusa la le, Muusa niŋ a Maario. A ye a je ko saayiŋ, baa ti jee, ate niŋ Muusa teema saayiŋ, yoo, korite tandoo ti jee saayiŋ, saayiŋ ka ɲaki ɲoo kaŋ keloo la. Kabiriŋ wo tiloo boyita, a ye soojaroolu parendi, puru niŋ fanoo keta soomandaa juunoo, niŋ walahaa kandita doroŋ, i ye taa i ye ɲaki Muusa kaŋ, saayiŋ ka a fo ko ka Muusa la koriteelu naati, walla ate ye a la koriteelu naati, aniŋ Muusa taa muujisaatoolu, saayiŋ wo ti jee. Saayiŋ atelu la moo siyaata, janniŋ Muusa be a la moolu domaŋ domaŋ bondi la a bulu, saayiŋ ka ɲaki i kaŋ nuŋ ka i bee faa. Biriŋ a ye wo dii doroŋ, Ala ko, wa awhayna ila Musa. Ŋa wahayoo kii ka taa Muusa kaŋ, an asri bi ibadi. Suura baa aniŋ joŋolu ye funti. A naa aniŋ a la moolu minnu ye a loŋ ko i liimaaniyaata, kaatu Firawuna niŋ a la moolu be i nooma saata la. Wo le naa Ala ko a ye ko, innakum muttaba'un, i be ali nooma saata la le. Biriŋ Ala ye wo yaamaroo dii Muusa la doroŋ, fa arsala Fir'aunu fil madaini. Firawuna fanaŋ ye kaŋo dii saateelu kono, niŋ saatee baa Misira bankoo kaŋ, ka a fo soojaroolu bee ye naa, fondinkeelu bee ye naa puru ɲiŋ kamma la ko i ye taa Muusa nooma, kaatu inna haula'i la shirzimatun qalilun. Moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko moondiŋ ne mu. Wo tembo le i ye i nooma saata, i ye i nooma saata, i ye i nooma saata ka baabuloo waliŋ, ka Muusa niŋ a la moolu bayi. Ala ko, i keta wo le ɲaama, fo labaŋo la Firawuna niŋ a la moolu tuuninta, baadiŋolu ye a yitandi n na ko waatoo miŋ be jee a danta jaŋ ne to hani, a ye a tara ko history maŋ kumfaa noo jaŋ, bari n si a yitandi ko Ala ye Muusa kiisandi le, a ye Firawuna tuunandi baa kono. Woto a ye a ke nuŋ ɲiŋ ne, a ka tooɲeelaalu bee ke wo le ɲaama. N be ali tentu la, n be ali jayi la, ali la lamoyi kuu kendoo la miŋ ye a loŋ ko ali ye a ke n na FMB radio to jaŋ. Woto janniŋ wo teema n si a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baadiŋolu, Ala.